Cartografías a la intemperie. Literatura radial desde el barrio La Gloria. Radio Cuyum, Mendoza, Argentina. Juan Lucena. Juan Lucena, canteador, por eso de labrar postes, ya sabe que va a salir garrapatiento del monte. Jamás se vio canteador como él con más traza de hombre. Desde sus manos el barro se le derraman raigones. Dentro su brazo la fuerza vuelta un remanso de cobre. A cada hachazo que da se le alborota en el golpe. En cada astilla que vuela mira una brasa de pobre. Si va canteando un quebracho, sangre le salpica entonces, y sobre su camiseta empiezan a crecer flores. Juan Lucena, canteador, vaporoso de sudores, vuelve con el hacha al hombro, medio borrado en la noche, y cuando el vino morado de alentos litros se pone, Juan Lucena cree que ha muerto, porque por el sueño oye que su hacha bajo la luna hacha sola en medio el monte. Manuel José Castilla nació en Salta en 1918, poeta, uno de los más representativos de su provincia. La raíz folclórica, siempre presente en su obra, fue dando paso con el tiempo a una voz muy personal. Su poesía es celebratoria, por momentos exultante, identificada con su tierra natal, con la naturaleza y el hombre. El matiz social alcanzó su punto más alto en Copajira, 1949, uno de sus mejores libros, que tiene como protagonistas a los mineros bolivianos. Participó del grupo La Carpa y de la importante revista Tarja. Fue periodista, colaboró hasta su muerte en el diario El Intransigente de Salta, recopilador de coplas folclóricas y autor de letras para canciones, algunas de las cuales llegaron a ser muy populares. Vivió toda su vida en la ciudad de Salta, exceptuados algunos viajes a Bolivia, Uruguay, México, América Central y a Europa en 1968. Vivió varios meses en España. Sus libros, Agua de Lluvia, 1941, Luna Muerta, 1943, La Niebla y el Árbol, 1940, La Tierra de Uno, 1951, Norte Adentro, 1954, De Solo Estar, 1957, El Cielo Lejos, 1959, Bajo las Lentas Nubes, 1963, Posesión entre Pájaros, 1966, Andenes al Ocaso, 1967, El Verde Vuelve, 1970, Cantos del Gozante, 1972, Triste de la Lluvia, 1977. Falleció en 1980. Carnaval, arrinconado y crepitante a la sombra de dolidos chañares, mientras el aire huye quemándose en las mariposas, el carnaval alza su presencia tristona en medio de sus tierrales bárbaros. En su bombo, donde se emposa la música, suena todavía la memoria de la tierra. Por los convivadores que en ese tiempo se derraman de coplas y miden su alegría por un quebrado tallo de albahaca. Por la muerte que llega a los cantores retorciendo arrogancias. Por los hermanos que se llaman vino y andan farreando en las bagualas. Por los que desenlazan sus zambas y sus gatos y en cuyos dedos quiebran las chacareras su risa de madera. O terminan tragándose la ceniza del miércoles con la cara hacia el cielo. Por todo eso que a uno le ensombrece la sangre o se la quema, escribo el canto de las gentes humildes de mi provincia. Nada más recio que sus polvaredas, con que llega abrazando a los jinetes, que la cigarra cuyo fuego fermenta la loja cuatro veces majada, y la harina cayendo sobre las viejas, que como de visita sonríen a pedacitos a la fiesta, mientras las mozas estrujan su corazón en un pañuelo, que la caja despertando borrachos para amontonarlos sobre sus golpes, que aquel que zapatea rodilla para abajo,
y baila con todos sus muertos encimados al hombro para borrar sus huellas o llenarlas de zambas. Y nada más rotundo que sus días trajinados, soñolientos, en que nos acordamos de los caballos silenciosos y les ponemos tiernos diminutivos a los árboles. ¿Qué particulariza una determinada región poética? ¿La naturaleza? ¿La historia de quienes escribieron contra viento y marea en ella? ¿Qué la distingue de otras, más estentóreas o artificialmente prestigiosas? ¿De qué astillas de la experiencia individual y colectiva está hecha y cómo se cifra en la memoria porosa de sus habitantes? Si pudiésemos hacer un corte transversal a esa región, encontraríamos los pliegues y fracturas de un imaginario en permanente movimiento. Por eso, el Noa poético, ese universo de flujos castellanos, aymarás y quechuas en jocoso sincretismo, pareciera enhebrar una misma voz que se repite con innumerables variaciones. Una voz que es al mismo tiempo un lugar y una música, una voz que se adentra en el espacio, una voz que es ese espacio atravesado por una música, sí, nativa. Una voz cargada de una orgullosa humildad como la de Manuel J. Castilla. Era lejos, a Ramiro Dávalos. Me sé quedar a veces lleno de lejanías. Suele ser en agosto, porque entonces los ocasos son de un barro sangrante y uno camina dolorosamente, como si fuera pisando las alas del ángel de su guarda. Al fondo, en el crepúsculo, las montañas violetas son como una música que se oye dentro del sueño. Pueden sentirse llegando los pasos de la memoria, oírla descargar a nuestros pies igual que trozos de lana, muchas cosas borrosas que ya sobre la noche hacemos nuestras melancólicamente. El canto de unos pájaros sobre el amanecer junto al Pilcomayo, por ejemplo, macho y hembra buscándose tan olvidadamente solos que ese amor y esos trinos eran como la plomiza alegría de la muerte. Cosas así aparecen, y una tarde amarilla caída entre los yuyos de una plaza campesina en la silleta, lamiendo en la capilla la boca de madera llena de sed del santo, en cuyos ojos el perdón se parece a un dios agonizante. Alguien cantaba largo y hermoso, anocheciendo. La guitarra ceñía el cuerpo del hombre como una rastra de rocío, y en la voz del cantor se desleían tiernos toros en celo, polvosos de balidos. Por ratos eran leves, asustadas corzuelas, con algo de agua herida lo que andaba en el aire de esa música, y cuando era el silencio, cada uno sentía algo como si el llanto que estaba por nacerle lo apedreasen. Me sé quedar a veces lleno de lejanías. La tierra de uno no se compone de una serie de frases y lugares comunes, cuidadosamente elegidos y ordenados, puro discurso. La voz de la tierra de uno es ese ruido que sale sin necesidad de forzarlo desde el chuima, el lugar compuesto por los pulmones, el corazón, las vísceras más vitales. Es la mitad de un nudo entre las formas de ver y de escuchar, de intuir e imaginar las cosas a través de los años sucesivos. La otra mitad es la ausencia y se unen en un símbolo. Esa voz, tramada con otras gentes y con los elementos, pero profundamente íntima. Esa tensión es como un quebracho que molesta entre los ceibos, para decirlo en el idioma de los árboles. Canción ingenua. Hace ya mucho tiempo, cierto día, el amor era algo así como tu sombra. Callado te seguía, alguien llegó después, como una espina, su mirada me hirió. Mi amor de niño se arrinconó en la esquina. La voz es un conjunto de partículas que se mueven entre las cosas, una respiración cinética que no distingue bordes entre el adentro del cuerpo y su afuera, y que se mezcla de boca en boca con lo que impregna.
pasado y futuro abrazados como dos extranjeros en un tiempo detenido entre los valles. Se compone del firmamento y de las siembras, de las antiguas costumbres de los hombres y las mujeres, de los tejidos de las violentas lanas, de los pellejos de los animales y del viento rompiendo contra las tinajas del agua y del vino, del humo y los arenales. ¿Qué es el poeta entonces sino un canteador de quebrachos con la camisa cubierta de flores que han crecido de la sangre salpicada a los hachazos? No, es el hacha que moldea a la medida de su potencia la materia viva de su territorio. ¿O acaso el árbol que se entrega entero, escamando el aire como un amante inolvidable, cada rama albergando capullos y zumbidos, relleno de savia como leche verde y de sombras húmedas, o seco como si ya estuviese por morirse de pena, liberando astillas que se dispersan, que se propagan como un tren que siempre está de paso? El ají, a Antonio Vilariño. Rabia de Dios, goteante y roja, nombro tu incendio y tus enojos quietos. Brote de guerra, víbora redonda, calentando callada su inocente semilla rencorosa. Bocado para el ángel que se sueña perverso, calientas la verdura de los loros, en cuyos ojos duermen tus anillos bermejos, olvidados y secos. Oh, disfrazado solo, delirio errante de los carnavales, toco las mesas turbias de tus fondas, donde imperas con tu único ojo que hacha cuando mira, brotando desde los locros, trasnochados y pálidos, como un malbón de furia entre la nieve. Rebelión soñolienta de Bolivia, vaho de sus mercados, pintando el pecho de los guacamayos. Eres como si amanecieras, un recuerdo por donde se alegraba mi madre, como si desatara su moño más mimado, semen ruborizado de su propia pureza, ardiéndose en violenta eternidad sonora. Matriz de la granada, cayéndose de siembra luminosa, casi joya del yuyo, casi fervor de mi alma, casi que yo no sé, y casi que me quema, y que me mata. Ese que va por esa casa muerta y que en la noche por la galería recuerda aquella tarde en que llovía mientras empuja la pesada puerta. Ese que ve por la ventana abierta llegar en gris como hace mucho el día y que no ve que su melancolía hace la casa mucho más desierta. Ese que amanecido con el vino se arrima alucinado al mandarino y con su corazón lo va tanteando. Ese ya no es, aunque parezca cierto, es un Manuel Castilla que se ha muerto y en esa casa está resucitando. A este Manuel que yo canto, no lo haya el frío, anda cruzando el acerca las coplas que dice el viento, el duende las va contando como los duendes fidaleros y lo reclaman los chanos. Tronador, humeando como el recuerdo.
que no lo pillan durmiendo. Este Manuel que yo digo se ha demorado, se fue por la mañanita. A ver, florcita de ancoche, la cara en llanto. No hay copla que no lo traiga con más semilla. Enamorada del aire, cuando la tarde lo agita, no hay copla que no te traiga Manuel Castilla. En este episodio de Cartografías a la Intemperie de la revista La Intemperie Mendoza, se utilizaron las voces de Miriam Belfer, Manuel J. Castilla, Fabián Ocha Zarreta, Pablo Grasso y Sabrina Barrego. Registros sonoros de General Alvear y de la Cuarta Sección y fragmentos de los tracks Subutex del disco Tolén de Andrés Musolino, Vidala del disco En Vivo de Amarillo, Uxmal del disco Ruiditos de Mara Pena, Estamos Bien del disco Sesión de Camisa de Jean y A Este Manuel Que Yo Canto, letra Jorge Marciali, intérprete Natalia Doná, música Agostina Luparella. Los textos citados fueron Diccionario de Autores Latinoamericanos de César Aira, De Regiones, de Pablo Grasso, y Carnaval Polvoriento, de Sabrina Barrego. Los textos citados fueron Diccionario de Autores Latinoamericanos de César Aira, De Regiones, de Pablo Grasso, y Carnaval Polvoriento, de Sabrina Barrego. Todos los poemas son del salteño Manuel J. Castilla.